kira udah lapor sama Pak RT. Pak Lurah kali udah tahu. Bener Pak Lurah udah tahu. Pak Lurah kali langsung sama Pak Lurah dia. Pak Lurah. Langsung sama Pak Lurah kali. Apaan? Urusan mah nggak bisa langsung dengan Pak Lurah aja. RT gua dapet diajarkan RT. Itu marahnya sama gua. Nggak bisa, gitu urusan mah harus ada salurannya. Ya coba aja tungguin Pak Lurah barangkali apa aja langsung ke Pak Lurah. Dan tuh ada iklan Pak Bokir buka kos di Kampung Bengek. Buka kos? Artinya kos apa sih? Ya. Kos tuh sama juga rumah kontrakan yang sekamar. Itu nama rumah kos. Nah, kalau kos pikiran gue tuh kostum, pakaian seragam. Kalau kostum itu pakaian. Iya. Kalau kos itu rumah. Sepetak-sepetak. Ah. Lah, ini rumah sekarang pakai sepetak-sepetak kayak orang nyawa ya. Bukan. Hah? Tapi kalau buat kos itu kan bayarnya bulanan. Oh, jadi banyak penduduk. Nah, kalau misalnya kontrak itu bisa juga tahunan. Kontrak tahunan ada yang bulanan. Nah, kalau yang bulanan itu namanya kos. Oh, kalinya garap ngomongnya gak nyata. Gitu. Oh, kalau ini suka menyinggung soal ngomong. Bukan soal ngomong, ini enak. Mungkin tambah masyarakat kita mungkin enak. Jadi perempuan cewek-cewek mungkin banyak, janda, perawan kita ngelancong terus. Enak kan? Begini, masalah lancongan mah kita di dalam namanya kita waktu kita kontrol banyak. Oh, Pak RT baru sampai Pak RT. Mana sampai Malik? Belum datang Pak RT. Malik. Belum sampai dia. Mana? Belum datang. Panggil. Belum datang, dipanggil kemana? Belum datang. Kamar mandi. Belum datang. Bukan di kamar mandi, belum sampai. Le. Belum ada. Belum datang. Le. Lah, mari kagak dipanggil baik. Belum datang. Tidur. Belum datang. Kata belum sampai dia, belum sampai. Nggak ngerti amat. Pada ngobrolin apa lo? Ini RT nih tuh di koran ada masalah ini kos. Berita kos Pak Bokir buka kos di Kampung Bengek. Ya, pagi-pagi. Gini hari bukan kopinya diatur segala koran direbut-rebut. Bukan koran. Nah, ini kampung kita nih. Iya. Iya Pak tuh. Bokir buka kos di Kampung Bengek. Itu Pak. Masa di koran? Di koran udah masuk aja kagak tahu. Lah jadi marah-marah sama orang Pak. Siapa ngasih izin ini? Nggak tahu. Nanyanya sama dia. Sama ini tanya. Hah? Sama ini tanya. Siapa yang ngasih izin? Tanya ini. Tahu. Kagak itu. Pak Bokir buka kaos. Nunjukin lu sambil nunjukin apa? Buka kaos sama baca lagi semua. Pak Bokir buka kos tuh di Kampung Bengek. Pak Bokir KOST, kaos T. Jadi kaos T, kaos kena T. Ini koran enggak? Kosnya ini apa loh? Kos. Kosnya. Kos. Kos, ya kosnya dongos. Jadi T-nya? T-nya longgar. Ya ini kira-kira udah lapor sama Pak RT. Pak Lurah kali udah tahu. Bener Pak Lurah udah tahu. Pak Lurah kali langsung sama Pak Lurah dia. Pak Lurah. Langsung sama Pak Lurah kali. Apaan? Urusan mah nggak bisa langsung dengan Pak Lurah aja. RT gua dapet diajarkan RT. Itu marahnya sama gua. Nggak bisa, gitu urusan mah harus ada salurannya. Ya coba aja tungguin Pak Lurah barangkali apa aja langsung ke Pak Lurah lupa langsung ke Pak RT. Pokoknya kalau dia belum ngasih tahu gua, lu jangan kasih nih. Tutup. Sebenarnya. Macam. Bagi Pak Lurah. Bagi Pak Lurah. Ya Pak. Biasa. Ini Pak, ini lihat apa itu? Udah apa? Nah ini. Ada Pak. Pak Bokir buka kos di Kampung Bengek. Nah, urusan apa? Dianggap apa saya Pak? Sama dia? Ya dianggap RT. Lagi dianggap apa? Emang gua tahun RT? Pengen dianggap apa emangnya? Nah, terus gimana? Ini lagi diributin, Ini Pak. Saya lagi ngeributin, Pak. Itu udah ada izinnya apa belum? Jadi kamu mengekan RT saya, Pak. Ya, iya. Iya kan? Iya. Semua orang-orang udah pada tahu, Pak, selebar jagat udah tahu saya RT-nya. Iya, betul, betul. Tapi adanya ini, Pak, saya belum tahu ini. Ya, sekarang Pak RT mau bagaimana maksudnya? Ya nggak bisa begitu urusan mah. Coba deh. Nggak bisa, saya nggak kasih. Belum ada izin. Iya, jadi kalau kita bertindak kita harus berpikir dulu, kita tunggu dulu dia apakah udah memberi izin atau udah minta izin ke kelurahan apa belum. Dan kalau memang belum kita tunggu, kalau memang kita tunggu dia juga nggak datang, nggak lapor, nggak mau minta izin, langsung dia membuka terus. Nah itu boleh kita ambil tindakan. Ambil tindakan. Kalau pendapat saya begini, Pak, izin dulu, ya nggak ke RT. Nah, yang dari RT nanti bisa ke lurah, nah baru di koran. Ini di koran dulu. Dia nggak apa-apa, saya bakar, bener saya mah. Jangan begitu, itu kan orang berusaha. Jadi dia ngadatnya kayak Durmin. Enggak, biarin, Pak. Gua kalau gua kagak berani. Bukan tidak terjadi. Biarin, dia ganti rumah orang. Ayo, jalan berjalan. Tenang, teh. Udah jangan apa-apa, RT, Pak. Ya nggak, Pak? Udah, belakang aja. Tolong, ayo, gini, pergi. Ada kagak ada susunannya. Mungkin banyak masyarakat kita mungkin enak. Nah, banyak pemasukan uang yang bikin KTP. Dana kita juga ke kelurahan juga banyak, Pak RT. Ini. Enggak, mendingan bakar aja bener. Dia yang ganti. Tuh pengen tahu apa pakai gantinya. Belum tahu kali siapa saya kali, Pak, pada nama-nama sendiri lupa. Ada. Iya, begitu. Jadi kita bertindak juga boleh kalau memang dia udah melanggar peraturan. Bener, Pak Lurah. Kalau dia masih mengikuti peraturan, kita nggak boleh bertindak sewenang-wenang, Pak RT. Dengan Pak Lurah sadar orang. Itu kan orang datang ke sini, berarti kan tamu kita. Kalau memang ini Pak Bokir udah membuka perusahaan begini, nah ini berarti dia nih menyalahgunakan. Menyalahgunakan, dia ini belum melapor ke kita, sudah membuat mampet yang begini. Bisa kalau ngeliat begini pun siapa yang kagak kesel, Pak. Lah izin belum sama kita, ngasih tahu juga belum, nah kan kita tahu rumah Pak Bokir. Udah bakar rumah orang. Kalau bener-bener, Pak, saya malah saya. Mudah-mudahan aja merembetnya ke rumah orang lain jadi ganti kan dua rumah. Benci aja orang adat aja nggak tahu. Ah, sekarang begini aja tindakan kita tunggu sampai kira-kira dia berkembangnya kapan, dia mulai berusahanya kapan, dan orang-orang itu yang datang di situ, orang-orangnya kira-kira udah pada lihat buktinya belum? Saya juga belum tahu persis, Pak. Ini baru baca di koran. Di koran. Gua ngomong koran sampai lama amat sih, Nur. Itu, saya jadi belum lihat kesananya tempat kosnya belum. Sekarang gini, Pak, saya usul sedikit, sebagaimana saya namanya tugas dari Bapak. Jangan sampai rumah Pak Bokir langsung dibakar sama Pak RT. Saya cek dulu bertiga sama Pak Bodong gimana mertua saya, Pak. Oh, bisa begitu. Supaya namanya HH ini jangan jadi menjalar. Menjalar. Menjalar, jangan sampai menjalar. Ya, baiknya begitu dilihat dulu. Iya, Pak. Nah, kalau memang itu dia betul udah menampung orang-orang yang di situ kira-kira sampai sekarang inilah kita tunggu. Ya makanya. Apa kalau urusan ribut, urusan umpamanya apa gitu lapornya ke RT. Kalau gue begini nggak laporan ke RT. Nggak begitu, Pak RT. Kita harus kita encek dulu. Gua nggak kena, gua nggak kena. Ya, kita encek. Nggak kena kan pengaruh siapa nggak bener-bener, gua mau bener-bener. Sabar dulu, Pak RT. Urusan ini mah kita jangan emosi aja, ya nggak? Bisa, boleh lah. Gua nggak tahu sendiri pan dari dulu pan lah. Sudah ku bilang bokapnya galak, sudah ku bilang nyokapnya juga galak, sudah ku bilang kakaknya galak, untuk adiknya nggak ikutan galak. Sudah ku bilang bokapnya galak, sudah ku bilang nyokapnya juga galak, sudah ku bilang kakaknya galak, untuk kakaknya nggak ikutan galak. Malah juga.